Hepinize merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir canlı yayınla daha karşınızdayız. Milli takımdan bahsedeceğiz ve sonrasında tabii ki de Real Madrid, Arda Güler, Kenan Yıldız ve dünyadan futbol olacak. Herkes canlı yayına hoş geldi. Bir like atarak başlayalım dostlar. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Milli takımımızın aday kadrosu açıklandı. Geniş olan aday kadrosu açıklandı arkadaşlar. Tabii bu kadrodan elemeler olacak. Elenmemiş hali bile biraz kötü. Şöyle bakacağız arkadaşlar haberlere de. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika'nın ortak ev sahipliğinde 11 Haziran 19 Temmuz tarihleri arasında düzenlenecek 2026 FIFA Dünya Kupası kupasında mücadele edecek A milli takımımızın geniş kadrosu açıklandı. Evet, bizim çocuklar sayfası paylaşıyor. Aleykümselam, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şöyle geldik. Kimler var abi? Şimdi kalecilere bakalım. Altay Bayındır, Ersin Destanoğlu, Mert Günok, Muhammed Şengezer ve Uğurcan Çakır arkadaşlar. Kalecilerimiz bunlar. Ve şey de var. Kaleci Berke Özer çağrılmadı yine. Çünkü biliyorsunuz milli takımdan hala özür dilemedi. Ona da bakacağız, yani neden özür dilemiyor hala, neden böyle bir şey yok bilmiyorum. Ki Fransa Ligi'nde şu an e, Lig 1'de gerçekten oraya damga vuran bir kaleci kendisi. Gol yememe rekoru kırıyor şu an. Gol yemiyor, 14 maça çıkardı rekoru. Kaleciler tırt değil hocam, hepsi tırt değil bu arada. Uğurcan iyi gibi ya. Bilemiyorum, Uğurcan iyi. Altay Manchester'da oynuyor. Ama Mert falan en son Galatasaray maçında falan da kötüydü. Bilmiyorum, sadece yedeklerimiz pek iyi değil gibi yani. Mesela Uğur'la Berke yedekleşse iyi olurdu aslında. Şöyle devam edelim. Defans hattında kimler var? Abdülkerim Bardakçı, Ahmetcan Kaplan, Çağlar Söyüncü, ne alaka? Eren Elmalı, Ferdi Kadıoğlu tabii ki de sol bekimiz, Merih Demiral, Mert Müldür, Mustafa Eskellaç, Ozan Kabak, bayağı Bundesliga'da iyiydi bu sezon. Samet Akaydın, yani bedavaya şeye gidiyor ya, Amerika'ya gidiyor adam. Yusuf Akçiçek, Zeki Çelik. Yusuf Akçiçek Arabistan Ligi'nde oynuyor. Atakan var, Demir Ege Tıknaz var. O da iyi bir sezon geçirdi Braga'yla. Hakan Çalhanoğlu kesinlikle 2 tane kupa kazandı. İsmail Yüksek. Çok severim İsmail Yüksek'i. Kaan Ayhan. Kaan Ayhan niye var abi? Galatasaray'da forma giymedi ki abi bu adam. Neden var? Niye var abi? Hani abilik etsin diye. Bir sürü abi var zaten bu takımda. Neyse, Kaan Ayhan, Orkun Kökçü, okey. Salih Özcan, Dortmund'da oynuyor mu bilmiyorum. Aral Şimşir, Danimarka'da yılın futbolcusu seçildi arkadaşlar. Danimarka Ligi'nde yılın futbolcusu seçildi. Aral Şimşir. Arda Güler tabii ki de. Barış Alper, yani şunların içinde tabii Barış Alper falan iyi kalıyor. Can Uzun sonunda. Abi Can Uzun. Deniz Gül Porto'yla şampiyon oldu o da. Porto'yla kupa kaldırdı ve goller de attı. Forvetimiz yok diyoruz, aslında Deniz Gül var arkadaşlar. Siz görebiliyor musunuz aşağıları bilmiyorum. İrfancan Kahveci ne alaka bak ha. Bunlar niye var burada ya? Abi İrfancan Kahveci falan niye var? Neden var? Kenan Yıldız, Kerem Aktürkoğlu, Oğuz Aydın. Oğuz Aydın Fenerbahçe'de forma giyiyor mu arkadaşlar? Yunus Akgün ve Yusuf Sarı. Yusuf Sarı niye var? Niye var abi Yusuf Sarı falan ya? Yani gerçekten çok garip, çok garip. Şöyle olmayacak isimleri söylüyorum arkadaşlar size. Yani Mert Günok belki olmayabilir, olmamalı, ya da Ersin Destanoğlu. Beşiktaş'ta şu an az kaleci Ersin mi? Ben Türk Ligi'ni takip etmiyorum da. Şimdi kimler olmasın abi? Ahmetcan Kaplan çapraz bağları kopuk değil miydi abi bu çocuğun? Çağlar'ı attım abi takımdan, gönderdim. Mustafa Eskellaç, yani Samet Akaydın'ı gönderdim. Atakan, bakıyorum şöyle. Kaan Ayhan'ı gönderdim abi. Salih Özcan oynuyor mu oynamıyor mu bilmiyorum. Takip etmiyorum onu da. Başka Deniz Gül falan kalsın. Yusuf Sarı'yı attım abi. Oğuz Aydın'ı attım. İrfancan Kahveci'yi de attım yani. Hatta defans elimizde fazladan defans olsa Abdülkerim'i de atarım ben büyük ihtimalle. Benim düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Bilmiyorum, çok bence inanılmaz bir kadro yok. Yani sanki böyle dışarıdan bakınca Kenan Yıldız, Arda Güler falan, Hakan Çalhanoğlu deyince iyi gözüküyor gibiyiz de. Yok abi ya. Kadro sıkıntılı.
Salih Özcan yedek. Yani yedek okey de. Kanım dondu kadroya ya. Ya elimizde oyuncu da yok ki. Yani kimi almadı mesela? İşte Berke'yi almadı. Kenan Karaman ikincilikte şampiyon oldu arkadaşlar. Schalke'yi şampiyon yaptı ve takımında yılın oyuncusu seçildi. Forvet attı. Oranın kaptanı, Schalke 04'ün kaptanı, eskiden milli takımda da oynuyordu ama ikincilikte bir şampiyonluk yaşadı, bilmiyorum. Ee, Ama şöyle diyeyim, Yusuf Sarı'nın yerine oynatırdım ben Kenan Karaman'ı. Elimde forvet olsun abi, gider son dakika girer atar adam belki. Sonra ben Oğuz Aydın, bak abi, kendi takımlarında oynamayan adamları söylüyorum. Ya Yusuf Sarı oynuyordur Başakşehir'de herhalde ama almam yani, git. Oğuz Aydın oynamıyor, at. Kerem çok formsuz mesela ama mecbur. İrfan'ı attım abi, git. Gittin İrfan. Ya Salih Özcan'a zaten yedek dediniz. Kaan Ayhan oynamıyor. Kendi takımında oynamıyor. Attım. Attım baba. Kendi takımda oynamayan adam gitsin. Çağlar. Yani Çağlar falan ne yapıyor abi burada? Ah, çok kötü. Çok kötü. Evet, Brezilya milli takımının da kadrosu birazdan açıklanıyor arkadaşlar. Ona da bakacağız. Bir like atalım arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bakın Türkiye yayını açıyoruz. Yine kimse yok buralarda. Bir like atalım, herkes gelsin. Çağlar ne alaka? Oğuz iyi demiş. Abi Oğuz kendi takımda oynamıyor. Ben ondan bahsediyorum. O zaman Kaan Ayhan da iyi. O zaman İrfan da iyi, yani ne diyeyim. Bir de ilk 11 kur Salim. İlk 11'de kurarız birazdan. Ozan Tufan neden yok abi? Neden formundaydı adam? Onunla ilgili de haber var. Ona da bakacağız. Kadro 26'ya inecek. Uf. Aleykümselam muhterem. Hoş geldin hocam. Yani bana çok kötü geldi ya kadro. Bilmiyorum, kanım dondu. Defansımız çok kötü. Hem defansımız kötü, forvetimiz de yok. Yani inanılmaz bir forvet de yok. Murat 198. Salih, bu mesajımı unutma. Maçlar oynanırken ben sana bunun karşılığında tekrar cevap yazacağım. Yunus Akgün ve Barış Alper'in oynadığı tüm maçları kaybedeceğiz. Bu ikisi de çöp, bunlar futbolcu değil. Tamam Murat hocam, çöp bunlar futbolcu değil. Ben sana soruyorum, Yusuf Sarı mı Barış Alper Yılmaz mı? İrfan Can Kahveci mi Yunus Akgün mü? Ben sana sorayım o zaman hocam. İki tane soru sordum Murat Bey. Tekrar sorayım istiyorsan. Barış Alper Yılmaz mı Yusuf Sarı mı? İrfan Can Kahveci mi Yunus Akgün mü? İki tane soru sordum sadece. Evet. Berke Özer, A milli takımın Dünya Kupası kadrosuna alınmaması sonrası Şampiyonlar Ligi müziğiyle bir paylaşım yaptı. Şampiyonlar Ligi ile Berke Özer Lille'deki bir fotoğrafını paylaşıyor. Berke özür dilemeden dönemez ama adam bunun devamında şey yapıyor hala. Şampiyonlar Ligi'ni falan paylaşıyor. Yani kendini bilir arkadaşlar. Diyecek bir şey yok. Kapı herkese açık ama üstünde de Türk milli takımı, Türkiye milli takımı forması var değil mi? Evet. Profil fotoğrafında. Berke'nin Instagram'ını bir kontrol edebilir miyim? Ben bir saniye bakabilir miyim? Türkiye milli takımı şeyini mi koymuş? Berke Özer. Evet, milli takım fotoğrafı var arkadaşlar profilinde. Şöyle göstereyim, Instagram profilinde milli takım fotoğrafı duruyor efendim. Onunla mı değiştirmiş acaba? Ve hala profilinde de milli takımlar şeyi yazıyor. Yazısı yazıyor. Yani onun bir düşmanlığı yok da acaba bu yönetimden mi özür dilemek istemiyor, bilmiyorum. Lig 1'de yılın kalecisi olmuş. 14 maçta gol yemedi. Kalesini gole kapattı arkadaşlar. Rekor kırdı. Berke Özer. Belki Uğurcan'ın bile önünde olabilirdi. Aktif en iyi milli takım kadrosu olduğuna fit miyiz arkadaşlar? Kadro kuralım dedik ama böyle zaten bir kadro vardı elimde. Ne dersiniz? Kenan Yıldız, sol kanat forvet. Can Uzun santrafor. Barış Alper Yılmaz, sağ kanat forvet. Arda Güler hemen arkalarında. Orkun Kökçü, İsmail Yüksek, Hakan Çalhanoğlu Arda'nın arkasındaki üçlümüz. Ferdi sol bek, Bardakçı Demirel. Stoper tandemi ve Zeki Çelik sağ kanat. Sağ bek. Kalede de Uğurcan Çakır arkadaşlar. Bardakçı'nın yerine Ozan Kabak'ı da düşünebiliriz tabii. Ama büyük ihtimalle Bardakçı'yla çıkılır maça.
Kesinlikle en doğru ilk 11 bu. Ben de katılıyorum. En doğrusu bu diyorum arkadaşlar. Bunun dışına çıkarsanız bozulur abi bu kadro. Can Uzun yerine Deniz Gül demiş. Bundan iyisi çıkmaz. Bunların içinde hangisi problemli olur demiş. Bir problem görmüyorum. Belki Barış Alper Yılmaz yine etkisiz olabilir. Son iki eleme maçında da etkisizdi Barış Alper Yılmaz. Zaten şu Kenan Yıldız'ın tekniği Barış Alper Yılmaz da olsa şu an Real Madrid'de oynuyordu Barış Alper Yılmaz. Fiziği Barış'tan üstün. Barış'ın fiziği Kenan'dan üstün. Kenan'ın da tekniği Barış'tan üstün arkadaşlar. Ayrışmış bir iki oyuncu aslında yani. Ve Kenan'ın aslında ya Barış da çok hızlı mesela. Kenan da hızlı ama Barış sanki Kenan'dan bir tık daha hızlıdır bence. Yani şu çocuğun tekniği şunda olmuş olsa garip bir şey. Son vuruşu Kenan'ın mesela son vuruşları Barış'ta olsa ya da Barış'ın fiziği ve hızı Kenan'da olsa bak Kenan da hızlı ama Barış'ın fiziği ve hızı Yıldız'da olsa şu an zaten Barcelona Real Madrid'de o da. Barış bence bek oynamalı. Sağ bek çekilebilir. Bazı maçlarda evet çekilebilir. Buraya Yunus eklenebilir. Yunus yani Can Uzun buralara çekilip Deniz Gül buraya eklenilebilir. Maçlarına göre değişir tabii ki de. Yani burada zorlayacak bir adam varsa Barış sağ beki de iyi oynuyor. Aslında Barış o tekniğinin olmamasından dolayı aslında bir sağ bek oyuncusu gibi olması gerekiyor. Bazı maçlarda Barış'ı forvet de oynatıyorlar. Santrafor da oynuyor Barış Alper Yılmaz. Ama Kerem Aktürkoğlu oynuyor yıllardır. Yani Kerem Aktürkoğlu bizim forvetimiz şu an. Çok garip. Aslında Kerem'in yeri Yıldız'ın yeri. Mesela Aral Şimşir. Danimarka'da yılın futbolcusu seçildi. Kenan'ın form düşüklüğü acaba dedirtmiyor bana. Yani acaba dedirtiyor arkadaşlar. Montella Keremci. Yani Barış Alper. Barış Alper ne ya? Aral Şimşir. 12 kişi mi çıkacağız? Bu kaç ya? Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu ne lan? 12 kişi harbiden. Ya bir kişi fazla olak biz ya. Bir tane fazla olalım ya. Bir tane fazla olalım ya. Tamam dur nasıl yapacağız? Ben hiç dikkat etmedim ona. Tamam dur 12 kişi var. Oğlum durun ya. Kaçak soktuk araya bir tane. Bak bu bile yetersiz gibi geliyor bize ama 12 kişi. 12 kişi. Cevabımı okumadın kardeşim. Okuyayım hocam. Cevabımı okumadın. Sahi kardeşim 10 kere Yusuf Sarı, yine 10 kere İrfancan Kahveci. Çünkü Barış'la Yunus'un oynadığı bütün maçları bir kişi eksik oynuyoruz. Eridi her ikisi oynuyorsa bu sefer 2 kişi eksik oynuyoruz. Peki hocam. 10 kere Yusuf Sarı'ymış abi. 10 kere Yusuf Sarı'ymış. Barış Alper Yılmaz yerine Yusuf Sarı diyor Murat Bey. 10 kere de İrfan Can Kahveci'nin yerine yani Yunus Akgün'ün yerine de İrfan Can Kahveci diyor Murat Bey. Tamam kimi çıkarıyoruz abi? Mecbur İsmail Yüksek'i çıkarttım o zaman abi. İsmail Yüksek'i çıkarttım. Hakan'ı buraya çektim. Kökçü'yü de buraya aldım. Bu şekilde oynadık. Arda yedek olur ilk maç. İlk maça yetişiyor da şeyi bilmiyorum ya. Ee, Demir Ali çıkar. Üçlü savunma mı diyorsun? Üçlü savunma sıkıntı yaratır ya. Barış Santrafor Arda Kenan üçgeni. Orkun çıkmaz ya İsmail abi. Orkun full oynadı. Orkun full oynadı. Hakan ve Kökçü'yü buraya aldık. Son eleme maçlarındaki kadroyla çıkılır büyük ihtimalle. Can Uzun'da forvet başlamaz zaten arkadaşlar. Biz sadece hayalini kuruyoruz. WhatsApp'tan link attım. Tamam kanka. Ne o? Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bakalım. Ne yapmış? Ne abi? Alınmayan oyuncular mı? Abi biz şunu anlatamıyoruz. Orkun gerçekten çok iyi, çok yetenekli ama Orkun Hakan orta sahada zayıf kalıyor. Süpürücü olarak İsmail. Ben İsmail'in mesela ısırgan böyle futboluna bayılıyorum arkadaşlar. Bana kalırsa da öyle ama zaten Hakan'la Orkun çok aynı bence futbol şeyleri olarak.
Stilleri olarak aynı iki tane oyuncu. İsmail olabilir, evet. Bence de İsmail Yüksek. Bayılıyorum bu arada İsmail Yüksek'e. Çok iyi topçu. Yani ben tuttuğum takımda da olsun isterim yani İsmail Yüksek'i. Evet, defansif yönü çok iyi ve çok saldırgan arkadaşlar. Önde pres, geride pres. Bayılıyorum. Hakan'la Orkun değişerek oynar Salih. Büyük ihtimalle öyle olması gerekiyor ama ikisini oynatmıştı son maçlarda. Evet, A milli takıma çağrılmayan oyuncular Enes Ünal. Zaten dizleri paramparça abi, çapraz bağ kopartmaktan. Salih defans çok kötü. Evet Murat hocam, defans zaten dökülüyor bizim. Yapacak bir şey yok. Merih Arabistan Ligi'nde oynuyor. Ozan Kabak sadece Bundesliga'da 5 kez falan maçın oyuncusu seçildi maçlarda. Yani defans oyuncusu olmasına rağmen. Hem gol hem asist de yapıyor bak defansta. Ee, Arda sahte 9 oynayabilir demiş. Şeyde sahte 9 oynar. Can Uzun da sahte 9'u güzel oynar bence. Kral, ben bu Kerem'in formsuz olayını anlamadım. Adam liginde double double yapmış. Nasıl formsuz? Onur Sarışın. Bilmiyorum chat, sizce formunda mı? Ben chat'e sorayım o zaman. Tamam, ben formsuz görmüşüm. Chat'e sorayım. Fenerbahçe taraftarlarına sorayım. Kerem'den memnun musunuz? Milli takımda ister misiniz Kerem Aktürkoğlu'nu ilk 11'de? Sadece Fenerbahçe taraftarları cevap verebilir bu arada. Hayır, Fenerbahçe'yi tutan arkadaşlar. Barış bence fizikle, işte Barış'ın zaten tek özelliği var. Fizikle stoper dövecek. Arda, Kenan, forvet oynayan kimse rahatlayacak. İlk 11'den bahsediyorum. Tabii ki de milli takımda oynayacak. İlk 11 ile başlar mısın? Kenan Kerem'le değişerek oynar. Kenan full oynar gibi ya. Kenan'ın yedeği olur. Kerem kötü. Kerem berbat mı? Uçan kaçan Leroy Sané 6-7 gol. Arkadaşlar burası kulüp takımı değil, milli takım yani. Enes Ünal dizleri paramparça. Bertu Yıldırım Başakşehir'de oynuyor. Tamam o zaman. Kenan Yıldız'ı çıkarttık. Kerem Aktürkoğlu'nu aldık arkadaşlar sola. Kenan Yıldız'ı yedek bıraktık. Kerem Aktürkoğlu'nu koyduk sola. Sol kanat forvet arkadaşlar. Kenan'ı çıkarıyorum. Kerem Aktürkoğlu'nu alıyorum. Berke Özer Fransa'da bombalar yaratıyor. Orada bomba atıyor gerçekten. 14 maç gol yemedi ama milli takımda yok. Kenan Karaman Schalke'yi şampiyon yaptı arkadaşlar. Schalke 04'ü 05 yaptı artık. Yükseltti. Bundesliga'ya çıkardı. Kaptanı oranın ve yılın oyuncusu seçildi arkadaşlar. Kenan Karaman. Umut Nayır. Forvetimiz yok olabilir miydi? Ama Deniz Gül'ü tercih ederim arkadaşlar. Adam Porto'da oynuyor ve gol de atıyor. Rıdvan Yılmaz sol bekte, Eren Elmalı ve şeyin olduğu bir kadroda, Ferdi'nin olduğu kadroda üçüncü bir yedek sol beke gerek yok bence. Adil Demirbağ, Ozan Tufan. Formda diyorsunuz. Ben çok izlemiyorum Türk Ligi'ni, biliyorsunuz. Ozan Tufan formda mı arkadaşlar? Takip etmiyorum. Sadece gördüğüm birkaç maç özeti falan oluyor. Onlara bakıyorum. Emirhan Topçu. Arda Okan Kurtulan. Ozan da formda aslında ama ilk 11 oyuncusu değil. I'm sorry he. Sadece Avrupa. Emirhan İlkan. Semih Kılıçsoy çağrılmadı mesela. Semih Kılıçsoy çağrılmadı arkadaşlar. İlk yani Serie A'da Cagliari'de sezonun ilk dönemi çok iyiydi. Ama ikinci döneminde yedekte kaldı. Oynamadı da. Oynadığı maçlarda da vasatın altında kaldı arkadaşlar. Semih çağrılıp zaten U21'e gönderiliyor. Bu sefer çağırmamışlar hiç. Direkt gönderebilirler herhalde. Bakacağız. Evet, tamam. Evet. Brezilya milli takımı da açıklanıyor arkadaşlar. Onu şimdi mi girelim? Mücahit sonra mı? En sona doğru mu söyleyelim? Şöyle geldik. Ne demiştik? Kerem Aktürkoğlu dedik buraya. Can Uzun, Barış Alper Yılmaz, Arda Güler, İsmail Yüksek ve Hakan Çalhanoğlu, Ferdi Kadıoğlu, Bardakçı, Demirel, Çelik ve Çakır. Kenan Yıldız yedek. Kerem Aktürkoğlu'nu aldık arkadaşlar ilk 11'e. Kenan Yıldız, hiç gece hayatım yoktur. Partilere falan da gitmem.
Hayatımda ailem, dinim ve sonra futbol var diyebilirim diyor. Tertemiz çocuklar abi. Bakalım mı Mücahit, ne yapalım? Evet, Brezilya milli takımına girelim. Tamam arkadaşlar. Brezilya milli takımını açalım hemen. Şöyle geldik. Evet, Neymar var kadroda arkadaşlar. Resmi kadrosu ama geniş kadro değil mi bu da? Bu da geniş kadro herhalde. Evet baba. O zaman kim çağrılmadı? Joao Pedro yok olmaması lazım. Evet, Joao Pedro yok. Chelsea'nin futbolcusu yok. İkisi arasında seçim yapacaktı. Neymar'ı seçti. Neymar'ın son maçında da biliyorsunuz arkadaşlar. Neymar'ın son maçında da sakatlık için kenara gelmişti ve dakika 30 falandı. 20 ya da 30 olması lazım. Oyuncu değişikliği yaptı. Takımı Neymar'ı çıktı olarak yazmış hakemler. Neymar oyuna giremedi ve milli takıma seçilmeden önceki son maçıydı. Çağrılmadan önceki son maçıydı. Endrick de kadroda arkadaşlar. Sara yok mu? Sara yok arkadaşlar. Kalede Ederson var. Fenerbahçe'den Ederson var. Sara'yı almamışlar arkadaşlar. Zaten son dönemlerde de sanırım formu düşüktü Sara'nın. Evet, Joao Pedro mu Neymar mı onu sorayım size. Yeni dönem, son dönem performanslarıyla alakalı soruyorum. Sence Neymar mı Joao Pedro mu Chelsea'deki? Salih geliyor soru. Prime Canuzum mu Endrick mi? Sanki Endrick gibi. Canuzun'un prime'ını daha görmedik bence ya. Endrick'in de prime'ını görmedik. Alisson'u çok severim. Alisson'u ben de severim ama bence oğlum çok kötü lan kalecileri bence. Eskiden çok iyiydi Alisson falan. Ederson da City'deyken çok iyiydi. Fenerbahçe'yi yakan adam mesela bu sezon onu biliyorum. Takip etmesem de. Yani Ederson yerine başka bir kaleciniz olsaydı, başka bir kaleci olsaydı Fenerbahçe'de şampiyondu Fenerbahçe belki de. Barcola çok iyi. Barcola Fransa. Alisson, Ederson, Weverton, Alexandro Bremer, Danilo, Douglas Santos, Gabriel, Ibanez, Leo Pereira, Marquinhos, Wesley, Bruno Casemiro. Casemiro hala milli takımda. Danilo Santos, Fabinho, Lucas Paqueta, Endrick, Martinelli, Thiago, Luis Enrique. Şey yok mu ya? Luis Diaz yok mu Bayern'deki? O mu şey değil mi ya? Brezilya değil mi Luis Diaz? Allah yok ha. Vini çağrılmış. Ryan, Rafinha, Neymar. Mateus Cunha. Luis Enrique. Cingen Kasa Brezil. Venezuelalı mı? Oha lan Brezilyalı gibi geldi bana o ya. Luis Diaz. Kolombiya. Venezuela diyen var. Kolombiya diyen var. Oğlum ben onu yıllardır Brezilyalı zannediyorum. Casemiro da kadayıf. Aa kadayıf bu arada futbolu bıraktı arkadaşlar. Ya futbolu bırakmadı. Real'e veda etti. Kolombiyalı. Ama isim tam Brezilya değil mi ya? İsim tam Brezilyalı ismi ya. Tam tipi de Brezilyalı yani. Fener'e hayırlı olsun. Evet Brezilya'nın milli sonraki linklere de bak. Artı bir kadayıf deriz. Kadayıf Carval veda etti bugün arkadaşlar ya. Evet ne var burada? Dur bakayım bir. Baba kaç Dünya Kupası gördük ya Neymar'ı. Neymar Dünya Kupası'na gidecek Brezilya kadrosuna seçildi arkadaşlar. Evet. Yıllar geçiyor. Saçlar değişiyor ama Neymar aynı kalıyor abi. Yaşlanmadı da herif ya. Hep aynı surat. Saçlar şekilleniyor. Yıllar da geçiyor ama Neymar hala aynı Neymar dostlar. Onu izlemek güzel olacak Dünya Kupası'nda ya. Seviyoruz Neymar'ı. Severiz. Futbolu güzelleştiren her türlü insanı severiz dediğim anda bunun gelmesi beni bitiriyor işte ya. Uçan kelebek işte. Uçmaya çalışırken yakalanan kelebek. Bu kelebeği öptüm ben ya. Neymar. Carlo Ancelotti'nin Brezilya Dünya Kupası kadrosunda. Bir dans daha olacak. Ya bunu arkadan tekmeyi koydum uçuracaksın bu kelebeği yemin ediyorum. Bu kelebeği sert sert tekmeleyip uçuracaksın arkadaşlar. Sonra sakatlanacak o kelebek. Böyleyken şöyle olacak. Yani şöyleyken bir anda buna dönüşecek o kelebek yavrusu. Ama lakin ki öyle değildir. Eyvah la eyvah. İnanılmaz bir adam gerçekten. Kelebek surat. Kelebek her yerde.
Evet arkadaşlar, yani çağrılmayan adam da bu. Kelebek Dinho. Ömrü kısa. Joao Pedro Brezilya tarafından 2026 Dünya Kupası kadrosundan hariç tutuldu ne? Nasıl bir Türkçe ya bu? Nasıl bir Türkçe çeviri? Kadrosuna alınmadı arkadaşlar. André Santos ve Thiago Silva da dışarıda arkadaşlar. Kadroya alınmadılar. Joao Pedro da Kulüpler Dünya Kupası'nda çok iyiydi oysa ki. Ama Neymar ne yaptı ne etti, o milli takıma girmeyi başardı. Şeye çağrılmamıştı bu arada. Bir tane daha böyle bir kadro açıkladılar ya. Hazırlık maçları için ona çağrılmamıştı. Üzülmüştü hatta Neymar. Ama şimdi tabii bu geniş kadro. Elenince bakalım nereye gidecek. Brezilya Dünya Kupası'nı kazanabilir mi sence? Ben zannetmiyorum ya. Fransa gibi geliyor ya da İspanya ya da Türkiye ha. I'm sorry ha. Mükahit, mükahit. Mükahit Huk. Evet, kelebekler burada, tamam. Biz şuradan devam. Biz buradan devam. Ben Türkiye'yi seçtim çünkü Türkiye'yi seviyorum ve Türk milli takımı için oynamak istiyorum. Kendimi evimde hissediyorum. Burası benim ülkem. Kenan Yıldız, herkes bir gün Ballon d'Or'u kazanmak istediğimi biliyor. Ah Kenan'ım ah. Ah Kenan'ım ah. Vallahi Kenan arkadaşlar sözleşme imzaladığından beri, sözleşmeyi yenilediğinden beri, uzattığından beri oynayamıyor ya. Niye böyle oldu abi bu çocuk ya? Tamam, sakatlıktan öncesi de oynayamıyordu ya. Fransa net. Vini 10 numara giyemez. Tabii ki de Neymar'ındır. Dar kadro bu sanırım. Dar kadro mu? 26. Yo abi, dar olamaz bu ya. Evet, dar kadroymuş ya. Tamam, o zaman direkt gitti. Evet tamam, direkt Dünya Kupası'nda, okey. Okey okey. Bizimki de herhalde hazırlık maçlarından sonra mı şey olacak? Bizimki niye direkt açıklanmıyor mesela? Dar baba dar. Evet, dar kadroymuş. Ben bakmadım ya. Şuradan bizimki gibi zannettim şöyle. Bizimki de bayağı, yani insanları çağırmışlar oraya da nasıl eleyecekler? Kimi eleyecekler? Elenen üzülecek, gelen sevinecek. Hayalimiz. Ne diyor oğlum? Mücahit'in attığı fotoğrafa bir bak lan. Oğlum bu ne? Arkadaşlar şuna bir bak, şuna. Dar 19.07.2026. Bu ne? Dünya Kupası'nın en değerli oyuncusu mu? Ne bu? Baba ne diyorsun fotoya ya? Profil fotoğrafı yapılmadı mı arkadaşlar Dünya Kupası başlayınca? Mücahit bunun daha güzelini yapmaz mı peki? Oğlum Mücahit bunun daha iyisini yapar bak. Oğlum ya. Var bir hayalimiz. Mücahit bunun daha iyisini yaptı ve Dünya Kupası'nda profil fotoğrafı yapıldı mı? Ne diyorsunuz? Mücahit şunun daha netini, böyle daha klasını, bu yapamamış bu arkadaşlar, kim yaptıysa bunu. Olmaz ama yani yapamazlar da. Var bir hayalimiz. Baba şu fotoya harbiden şukuladık. Ya şu yayına da like'ı bir yapıştıralım şu fotoya harbiden ya. İnanılmaz bir foto. Hayali saç morlaştırır. Blue mavileştirir. Gotik Salih. Evet, şöyle gelelim arkadaşlar. Ne diyorduk? Evet, şuradan devam. Morlaştırır. Foto efsane güzel. Hayallerimiz ya, ama niye imkansız olsun abi? Neden? Peki abi, Dünya Kupası'nı alırsa Türkiye saçları mora boyatman, Türkiye alırsa saçları mora boyatman yok mu? Bıyıkları mora boyatayım. Bir akşam Mücahit'le olan arkadaşlarınızın hikayesini anlatsana kral. Vallahi aslında anlattık birkaç kez de. Mordinho. Çok iyi fotoydu ya o. Evet. Kenan İldiz. He. Saçları kırmızıya boya. Oğlum zaten azıcık saçımız kaldı. Boyayınca o da dökülür ya. Durun. Evlenelim, ondan sonra dökülsün gitsin. Bu sene olmazsa 2030 inşallah. Bakalım. Kenan Yaldız. Hayatımda ailem, dinim, sonra futbol var diyebilirim. İdolüm bildiğiniz gibi Del Piero. Türk olarak söylemem gerekirse Hakan Çalhanoğlu.
Ya ne alakası var şimdi onun? Ne alakası var? Başardıkları ve kariyeri. Ha, ona göre dersen okey. Umarım onun gibi bir kariyerim olur. Herkes bir gün Ballon d'Or kazanmak istediğimi bilir. Elimden gelenin en iyisini yapacağım ve inşallah bir gün olacak. Boş zamanlarımda arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Hiç gece hayatım yoktur. Partilere falan da gitmem. İletişim Bakanlığı kaynak. Kenan'ım Chelsea'ye gitsin. Valla bugün haberinde yaptık. Chelsea istiyor. Arsenal istiyor. United istiyor biliyorsunuz. Ama tabii ki de hayalimiz İspanya'ya gelmesi. Adam eski futbolcuların zamanında bebek olduğu için Hakan diyor. Ya Kenan yeme bizi. Kenan Yaldız. Bayern bana iyi bir seçenek sunmadı ve bana inandıklarını hissetmedim. Ben de diğer kulüplerle görüştüm. Juventus bana en iyi sportif seçeneği sundu ki benim için en önemli şey doğru yolu çizmekti. Juventus'ta olduğumdan beri kendimi gerçekten evimde ve güvende hissediyorum. Çevremdeki herkes çok iyi insanlar. Kulüp de sözünde durdu. Şimdiye kadar bana her şeyi sağladı. Bu yüzden orada olduğum ve bu yolda ilerlediğim için çok mutluyum. Şu anda sözleşmemi 2030 yılına kadar uzattım. Buradaki taraftarlardan ve kulübün kültüründen gerçekten keyif alıyorum demiş. Biz alamıyoruz. Uykumuz geliyor senin takım arkadaşlarının kötü futbolundan dolayı. Sen de kötü gözüküyorsun orada artık. Oradan sıyrılman lazım. Yapma şunu ya. Tamam mutlusun. Yine mutlu olursun. Yine ol. Hobi olarak yine ol. Dön. 3, 5, 10 yıl sonra yine dön orada oyna ama şimdi değil. Değil. Kenan Yıldız bir gün Ballon d'Or'u kazanmak istiyorum. Serie A'da Ballon d'Or'u kazanan son oyuncu Kaka 2007. Serie A'dan bunu ödülü kazanan başka oyuncu çıkmadı 2007'den bu yana. 20 yıl geçmiş. 20 yıldır Ballon d'Or çıkmayan bir ligden bahsediyoruz. Bir kalecileri var zaten kolları olmayan kaleci. Di Gregorio arkadaşlar evet. Kenan Yıldız henüz söylemedim ama geçmişte Almanya beni istemedi gibi bir durum vardı. Ben Türkiye'yi seçtim çünkü Türkiye'yi seviyorum ve Türk milli takımı için oynamak istiyorum. Kendimi evimde hissediyorum. Burası benim ülkem. O zaman kalp sana. Burada doğmayıp, burada yetişmeyip Almanya'da yetişen bir futbolcu olarak Türkiye'yi seçmesi güzel bir şey arkadaşlar. Benfica Başkanı Rui Costa diyor ki arkadaşlar Jose Mourinho bir sonraki duyuruya kadar Benfica'nın teknik direktörüdür diyor. Rui Costa'yı da futbolculuk döneminde bayılırdım ya. İyi topçuydu. Ama Mourinho burada kalacak diyor şu an. Yani sözleşmesi bitene kadar diyor. Sezon sonuna kadar. Robert Lewandowski Camp Nou'yu boşalttırdı. Gözyaşlarıyla son kez formasını giydi. Barcelona'ya veda etti arkadaşlar. Lewandowski gitti. Evet, Suudi Ligi'ne hayırlı olsun diyelim. Ya da bir takım önerin. Mourinho Arda'yı Mesut Özil rolünde oynatmalı. Hocam çok zor. Ronaldo six pack. Oo, Ronaldo baklava kası. Eyvahlar olsun eyvah. Sırf foto çıksın diye yapmış aynen. Bu Iniesta fotosu. Yani bu Messi fotosu arkadaşlar. Yani ben bu fotoğrafa gerçekten gösterdiğim şey budur yani arkadaşlar. Menisküs Junior mu kim mi abi gece gece başlığı okurken şöyle olduk. Yani gerçekten kırmızı kart gösteriyorum bu fotoğrafa. Yazık lan adama. Baba Fiorentina'da Nuno Gomez'i eleştirdi. Terim hocaydı. Vini tekrar barışmış hikaye atmış. Sanki adam Castella'dan geldi saçma foto. Castilla. Oğlum şey değil mi bunlarınki ya? Hayır. Bunların altyapısının adı neydi? Unuttum. La Fabrica değil. Castilla da değildi ya. Chelsea. Kelebek görse ömrü uzar. Deva Baba Camplonya bunu yapmamalıydım. Bunu da yaptın. La Masia. La Masia aynen. Son dakika. Jose Mourinho Real Madrid'e geri dönüyor. Here we go diyoruz arkadaşlar. Fabrizio Romano'nun repliğidir biliyorsunuz. Haberde onun arkadaşlar. Bugün videomda da söyledim sabahki videoda. Mourinho ve Real Madrid arasında tüm şartlar sözlü olarak kararlaştırıldı. Tüm belgeleri imzalamak için sadece bekliyorlar. Neden bekliyorlar arkadaşlar?
başkanlık seçimi için. Diğer adama aday olmazsa, Riquelme aday olmazsa direkt açıklayacaklar. Başlangıç için 2 yıllık sözleşme planı. Mourinho Real Madrid Bilbao maçından sonra Madrid'e seyahat edecek. Özel biri geri döndü. Özel biri misiniz? Pep Real'e gelir. İmkanı yok gibi ya. Ama yapar mı öyle bir şey? Kız arkadaşıyla ayrılan Vinicius Junior Instagram'dan veda mesajı paylaştı. Her şey için teşekkürler. Oğlum sözleşmem mi bitti? Nasıl bir başka takıma transfer oluyorsa? Senin yanında her an ve öğrenme senin yanında her an ve öğrenme olağanüstüydü. Öğrenme. Hayatında her zaman en iyisini ve başarıyı diliyorum demiş. Rodrigo'nun diz bölgesi arkadaşlar. Gerçekten kan dondurucu bir diz yani bu. Yani gerçekten korkunç. Rodrigo'nun ön çapraz bağındaki yara izi. Sıkıntı kardeşim. Salih yazdığıma bakabilir misin? Görüşünü merak ediyorum. Salih Arda'ya çok kızıyorum. Carvalho'nun fotosunu paylaşıyor Insta'da. Carvalho kalp atıp geçiyor. O adam Rodrigo ve Jude için ağıtlar yazmıştı Insta'da. Aynı vefayı Modric için de göstermedin bile. Yani Arda hep iyi arkadaşlar. Hep iyi. Yani Pollyanna. Yapacak bir şey yok. Arda öyle birisi. Onun içinde kötülük barınmıyor maalesef. Bizde bazen kötülük bu ne abi? Barınsın istiyoruz ama ya oğlum neden Mücahit? Kim bu? Delikanlı gibi söyle, kim bu adam? Delikanlı gibi söyle, kim bu? Bana bunun açıkla kim olduğunu. Bu kim şu an fotoğraftaki? Böyle daha yakışıklanmış. Yüzsüz kelebek, evet. Bence Vini bu. Değil mi? Militao. Dizisius. Dizisius Junior ne oğlum? Chouameni mi? Dikiş tutmaz Sabri. Bellingham. Nasıl değil abi? Militao aşağıda yazıyormuş lan. Militao'nun kafası gibi ama Vini gibi de duruyor. Dizisius Junior. Kanım dondu. Kim o ya? Makro. Çok iyiydi ya. Şükran abla da Vini diyor. Menisküs Junior da olabilir. Evet, Menisküs. Yusuf Sarı. Yusuf Siyah bence bu. Yusuf Sarı değil bu. Yusuf Siyah. Kavmeni Pokemon'u. Ben de yazacağım ama bir şey yazamıyorum. Gülmekten mi? Çok kötü fotoğraf bu arada. Kan dondurucu. Vinitao. Yok, okuyamam. Allah, Yusuf Sarı diyor ya. Yusuf Siyah abi bu. Tövbe. Allahümme ya Rab. Vini yeni profil fotoğrafı bu. Patatesinho. WhatsApp'tan yazdım diyor Doğuş. Ya fe. Militao bu takımda var. Yok. Belli değil. Evet. 2 maç oynuyor. Bütün sezon yatıyor. Manchester United Job Bellingham için bir hamle yapmayı planlıyor. Ama Job dediği Job hangi Job arkadaşlar? Ondan bir bahsedelim biz size birazdan. Şu Job'dan bahsediyor arkadaşlar. Ben zabıta Bellingham. Yayını beğen. Yoksa jopumun tadına bakarsın. Evet, Job Bellingham. Borussia Dortmund oyuncusu için hamle yapmayı düşünüyor Manchester United. Junior zabıta dinliyor. Kardeşini elinde tutuyor. Evet, Job Bellingham gelecekmiş herhalde Manchester'a. Yani inanılmaz bir kadro kuracağız dediğiniz kadro bu mu yani gerçekten? Job abisinden balon olmasın, o da balondur. Evet, çok balon bu arada, çok kötü. Abisinden de kötü ya. Zabıta Job'u. Bertu Yıldırım ve Ozan Tufan A milli takımın geniş kadrosunda yer almadı arkadaşlar. Bunu da haber olarak girmişler zaten. Söyleyecek. Ya abi şu berberi kovabilir miyiz gerçekten? Yine çocuğu yani. Bu berber olmaz arkadaşlar. Şu
şu berberi arkadaşlar çıkışını verebilir miyiz Ardacığım? Tokatçı berberi çağır daha iyi transfer diyorum. Tıraş eder. Kafayı yedik iyice haber yapmaktan. Mahalle berberi. Mecburen terk edemediğim mahalle berberi değil mi bu? Hani geçerken sövmesin diye başka yere tıraş olmak istersin olamazsın ya. O yüzden sürekli gidersin ve seni bu hale getirir. Saçı olmayan berber mi olur gibi. Kel berber Şafak Sezer. Mahalle berberi. Kırmızı beyaz saç lazım Arda'ya. Mourinho hakkında Fabrizio Romano'nun Instagram paylaşımını beğendi. Al işte. Bak kim beğenmiş bak orada duruyor. Kaplumbağa Mbappe bu fotoğrafı bu haberi beğeniyor. Yani Madrid'e gelecek olduğu haberi beğeniyor. Arda da yalandan gülmüş evet. Yanından uzaklaşınca bir şeyler diyordur tabii ki de. Bence de berber kötü. Ya bunun Fenerbahçe'deyken bir saçı vardı. Şöyle İtalyan gibi nasıl diyeyim şöyle yana tarayıp şurayı şöyle tarayadığı bir saç vardı. O saçı çok güzel oluyordu arkadaşlar. O saç tam bir 10 numara Arda Güler saçı. Paçanın devamı nerede derken? Şöyle geldim. Real Madrid bu yaz bir forvet transfer etmek istiyor diyorlar. Kenan Yıldız diyebiliriz oraya ya. Osimhen alacaklar herhalde bilmiyorum. Hangi saç Salih göstersene. Ya Mücahit şu UEFA Avrupa Ligi'ndeki saçı var ya. Onu bulabilme imkanın var mıdır? Var mıdır? Oy haçan da baban kemune. Arda Güler. Arda Güler saç. Bir de Real Madrid'in bu gri formasıyla bir saçı vardı şöyle. O da güzeldi ya. Dur bir dakika Arda'ya saç bakıyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım şu saçına bir ya hemen. 2 saniye. O saçı bulabilirsek. Şu saç. Şu. Ama burada tam da net değildi. Yani burada pek net değildi arkadaşlar. Şöyle bir ayarlamaya çalışacağım. Ya uzundu saçı. Şimdi dur bir iki tane buldum. Şu saçı da çok iyiydi bu arada. Ama fotoğraflar çok leş ya. Ya fotoğraflar kaliteli hali yok mu ya şunların? Şunu alayım. Bu çok iyi bak şu saç var ya. Hayır bak Arda'nın imaj da yapması lazım arkadaşlar. Hani ya kardeşim ne konuşuyorsun falan demeyin. Bu futbol konuşmaya geldik demeyin. Futbolun yanında bunlar da önemli. Yani köy yılanı gibi o saçla çıkarsan olmuyor işte. Bir saç bile bazen o oynadığın topu yemin ediyorum iyi gösteriyor. Süslüyor yani dur. Heh, heh. Bana bunlarla gel. Ya burada da ama tam şey olmamış. Bir saniye ya. Bunun düzgünü yok mu ya? Bulacağım arkadaşlar durun. Zaten birkaç tanesini buldum. Ya arkadaşlar şu saç ama bunun zıplamamış hali. Durun. Daha fazla göster. Az kaldı buluyorum. Az kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Sabredin. Güzel şeyler göstereceğim size. Şimdi evet sadece o andan yani o zamandan o fotoğraf var. Mecbur onu alacağım. Şöyle aldım. Tamam burayı kapattım baba. Vallahi güzel şeyler göstereceğim. Ya ekrana ver. Ekrana veremem arkadaşlar. Şimdi saçma sapan şeyler çıkıyor falan. Bir şey oluyor. Geldim. Veriyorum ekrana abi şimdi. Ötekisini veremiyorum ya. Tüh ötekini indirmemiş. Bak şu çok güzel. Anında bu saçı yapıyorsun Arda. Bak bu çok iyi. Sonra ya şu da arkadaşlar bunun normali yani hani şöyle gözükeni olması lazım yani bu değil. Bunun yani saçı da tam belli değil. Çok güzeldi bu saçı da mesela. Bunlar mı? Evet evet benziyor. Soldaki iyi. Ya şu da çok iyi bak dağınık ama çok iyi. Şimdi arkadaşlar dur Mücahit de atmış da ya tam anlatamadım onu ya. Durun bir dakika. Şuradan bir alayım. Gibimsi. Şöyle geleyim. Yani hmm,
Evet. Bu ama bunun daha böyle geriye yaptığı bir hali vardı. Şu saçı iyi. Bunun biraz daha kısası ve şöyle geriye taradığıydı arkadaşlar o. O olabilir. Ve dediğim o garip böyle güzel dağınık saçı var ya. Bu değil. Bu değil. Bu çok kötü. Bu çok kötü değil. Aynısı bu. Benim attıklarım arkadaşlar şunlar. Şu özellikle şu çok daha iyi bence. Nerede o? Şu. Bunu Real Madrid'deyken de yaptı bir kere. Bu çok güzeldi. Mourinho geldi mi kesin mi hocam dedik ya, başkanın gelmesini bekliyorlar. Şimdi tamam, geçtik Arda'nın saçını başını, bırakın kardeşim bir futbol konuşalım birazcık ya. Berber'i de geçtik. Real Madrid bu yaz bir forvet transfer etmek istiyor dedik. Evet, Arda Güler Instagram'da paylaşım yapıyor. Futbol tarihinin en iyi sağ beki için diyor. Tamam. Senin gibi bir efsaneyle sahayı paylaşmak bir ayrıcalıktı. Her maçı kazanma arzun ve her antrenman seansında yenilgiyi asla kabul etmeyen zihniyetin. Real Madrid oyuncusu olmanın ne anlama geldiği hakkında bana çok şey öğretti diyor. Liderliğin, alçak gönüllülüğün ve tutkuların için teşekkürler. Özleneceksin kardeşim diyor. Evet, fotoğrafları da paylaştı, gördük. Abartılmış alt tarafı kadayıf. Abi ama Ronaldo sezonlarda falan da iyiydi, o da çok sakatlanıyordu ya. Eden Hazard, Real Madrid'e ilk geldiğinde Cristiano Ronaldo'dan kalan 7 numaralı formayı almak istedim. Luka Modric'in 10 numaralı formasını istiyordum. Modric'in bana o formayı almamı söyleyeceğini düşünmüştüm ama söylemedi. Neden söylesin ki? Gülerek demiş zaten. Xabi Alonso bugün Chelsea'nin kupa odasında görüntülendi. Evet, kupalara bakıyor. Ve onunla ilgili bir haber var. Bu ne abi? Flamengo maçını izlerken bayılmış Ancelotti. Yeni bir çağ, yeni bir bereket. Evet. Alonso Chelsea ile imzaladı arkadaşlar. Stad'daydı bugün, kupalara da baktı. Maça bayıldım, temsili değil. Xabi çok başarılı olacak diyor. Xabi Arda'yı da istiyor, Kenan'ı da istiyor haberleri var. Xavi de bu arada bak, Bayern Münih'te oynadı, Leverkusen'de çalıştı. Liverpool'da oynadı, Chelsea'ye gidiyor. Real Madrid'de oynadı, Real Madrid çalıştırdı. Bir tanesinden patladı tabii. Carvalho'dan Jude Bellingham'a bu kulüpte bir çağın damgasını vuracaksın. Buna eminim. Thanks for everything, my friend. You're going to mark an era in this club. I'm sure. Evet, böyle diyor arkadaşlar. Bir çağı şey yapacaksın diyor. Tamam mı? Ne diyor? Xabi Alonso Cole Palmer'la beraber arkadaşlar. Evet, dünyanın en yakışıklı futbolcusu seçilmişti bu arada. -1 İngilizce, sus. Sus. Kadayıf kalp yılan. Görüyorsun değil mi? Kadayıf zabıtayı överek gitti. Chelsea'ye bir Türk gitse. Yani Ferdi falan da haberleri çıktı bugün. Bilmiyorum da Ferdi zannetmiyorum ya. Tas kafa liseli bebe Palmer. Var. Neymar çağrıldı Emir. Ondan bahsettik. I am sure. Yayının başına git. Yayının en başa sar. O alttaki kırmızı çizgiyi en başa çek. En baştan izle. Bahsettik, kadroyu gösterdik. Neymar kadroda. Real Madrid Arda Güler için Suudi Arabistan'dan gelen 80 milyon euroluk teklifi reddetti. Yani hem bak Suudi Arabistan'sın, hem de 80 misin yani? Carlo Ancelotti Neymar'ı arayıp ona Dünya Kupası'na gideceğini bildirdi. Dünya Kupası açıklanmadan önce almıştık bu haberi ama arkadaşlar haber de doğru çıktı zaten. Son dakika Arda Güler Real Madrid'den ayrılmaya hazırlanıyor. Mourinho kulübe fiziksel olarak güçlü oyunculara ihtiyacı olduğunu bildirdi. Manchester United, Chelsea ve diğer kulüpler kiralık transfer için sorgulamalara başladı. Ne diyorsunuz?
Guardiola Aston Villa maçının ardından Manchester City'den ayrılacak. Yönetim Enzo Maresca ile prensipte anlaşmaya vardı. Team Talk. Bir kel gidiyor, bir kel geliyor. Mourinho, Cristiano Ronaldo'yu Real Madrid'e bir yıllığına geri getirmek istiyor. Bu haberler ne abi? Dazın Suriye mi bunlar? Yeni Mourinho Real Madrid teknik direktörü olarak yeni sözleşmesinin ardından gelecek sezon planlarında yer almayacak 7 oyuncuyu listelediğini bildirdi. Oyuncular şunları içeriyor: Arda Güler, Tchouaméni, Valverde, Arnold, Jude Bellingham. Aşağıya bakın. Ne var abi aşağıda? Dazın Irak diyor. Luson'un 15'e bir dakika ya şunun şöyle çevirsek. Portekizli oyuncunun, hocanın Valdebebas'la yakında yeniden bir araya geleceği 15 numaralı oyuncu hakkındaki açıklamaları oyuncunun kulüpteki geleceğine duyduğu güveni açıkça gösteriyor. Defense Central gazetesi bir haber yazıyor arkadaşlar. Haber şu şekilde. Şöyle Mücahit de bunun PDF'ini çıkarmıştı. Oradan bir okuyalım dostlar. Bu gidecek mi kalacak mı haberleriyle alakalı arkadaşlar. Şöyle bir okuyalım isterseniz. Ben bu habere inanırım diyor. Mourinho sevmiyor bizi. İki kişinin ismi var. Orada iki kişinin ismi var diyor da ben orada bir şey göremedim abla ya. Yani ben oraya geldiğimde aşağıya bakın dedi. Sadece aşağıya bakın yazısı var. Şimdi arkadaşlar bir saniye. FOTMOB'a geçtik değil mi biz? FOTMOB'da niye burası var? PDF'e geçmedik mi abi? Bir saniye. Heh. Evet. Şöyle bir bakalım. Yazı nasıl gözüküyor mu arkadaşlar sizde? Biraz daha büyüteyim mi? İyi mi arkadaşlar? İyi, okey. Mourinho 2024'te Arda Güler'i göklere çıkarmıştı. Fark yaratan bir oyuncu demişti Arda Güler için. Portekizli teknik adam Jose Mourinho'nun kısa süre içinde Real Madrid'in başına geçmesi beklenirken 2024 yılında Arda Güler hakkında yaptığı övgü dolu açıklamalar yeniden gündeme geldi. Mourinho 2 yıl önce genç yıldızın karakteri ve futbol kalitesi hakkında dikkat çekici ifadeler kullanmıştı. Real Madrid kulüp 23 Real Madrid kulüpte 23 sezon geçiren Dani Carvajal'in ayrılığını resmen duyururken gözler artık Jose Mourinho'nun teknik direktörlük görevine gelişinin açıklanmasına çevrilmiş durumda. Perez'in çağırdığı seçimlerde başka aday çıkmaması halinde Mourinho 13 yıl aradan sonra yeniden Santiago Bernabeu'ya dönecek. Real Madrid taraftarları The Special One lakaplı teknik adamın dönüşünü büyük bir heyecanla beklerken geçmişte yaptığı açıklamalar da yeniden inceleniyor. Mourinho daha önce Jude Bellingham ve Mbappe hakkında övgü dolu sözler sarf etmişti. Ancak dikkat çeken isimlerden biri de Arda Güler oldu. Henüz 18 yaşındayken Real Madrid'e transfer olan Arda Güler'in transferinde kulübün scout şefi Calafat ve başkan Perez önemli rol oynadı. Real Madrid genç oyuncuyu Fenerbahçe'den almak için serbest kalma bedelinin üzerinde bir rakam ödemeyi kabul etmişti. Mourinho Arda'nın karakterine vurgu yaparak şu ifadeleri kullanmıştı. Real Madrid'de oynayabilmek için kişilik çok önemlidir. Oyuncular orada oynayabilecek kadar iyi olduklarını içselleştirmeli, korkmuş olmamalılar. Oğlum nasıl bir çeviri? Yine çeviri kötü ya. Korkmuş olmamalılar. Yani orada oynayacaklarını bilmeli ve korkmadan oynamaları gerekiyor. Öyle bir karakteri var diyor Arda'nın da. Portekizli teknik adam genç yıldızın saha içi özelliklerinden de övgüyle söz etmişti.
büyük bir karakter ve fark yaratan bir kalite gösteriyor. Mourinho'nun Real Madrid'e dönüşü özellikle Arda Güler gibi oyuncular için önemli olabilir. Oyun tarzı ve futbol kimliği açısından Arda'nın Mourinho'nun ilk Real Madrid döneminde parlayan Mesut Özil'i andırdığı düşünülüyor. Alman yıldız Mourinho'nun fiziksel ve taktiksel anlamda yoğun beklentileri altında gelişim göstermiş ve taraftarların hafızasında önemli izler bırakmıştı. Öte yandan Arda Güler sezonun son bölümünde yaşadığı sakatlık nedeniyle şu an takımın planlarının dışında bulunuyor. Sağ bacağındaki arka adele, biceps femoris sakatlığı nedeniyle 23 Nisan'dan bu yana forma giyemeyen genç futbolcunun iyileşme sürecinin olumlu ilerlediği belirtiliyor. Arda'nın hedefi ülkesiyle birlikte Dünya Kupası'nda yer alabilmek. Genç oyuncu Toni Kroos ve Luka Modric gibi efsane isimlerin gölgesinde geçirdiği ilk 2 sezonun ardından bu yıl çıkış yakalamayı başardı. Mourinho'nun gelişiyle birlikte Arda Güler'in rekabet seviyesini daha da yükseltebileceği ve kariyerinde yeni bir sayfa açabileceği düşünülüyor arkadaşlar. Evet, kötü bir şey yokmuş aslında. Oradaki artık çevirilerde mi bir sıkıntı var bilmiyorum da biraz da korkutmuştu beni de. Şurayı okuyunca biraz rahatladım tabii. Şöyle gelelim. Yani burada yazan haberler de sıkıntılıydı arkadaşlar. Şöyle çeviriyi göster. Şunlar falan. Bir de Arda sayfaları yani. Bu değil ya. Ayrılmaya hazırlanıyor. Fiziksel olarak güçlü oyunculara ihtiyaç duyduğu olduğu bildirildi diyor. Evet, buradakileri de okuduk arkadaşlar. Şuraya geldik. Fitness antrenörü gitsin de kilo verir bence. Biraz hız için. Şey mi? Neydi o? Kel. Kel neydi ya? Yine unuttum adamın adını ya. Vay arkadaş, adamın adını hep unutuyorum ya. Pintus. Heh, Pintus. Pintus gitsin, evet ya. Ona atik denmez, dribling denir. Kim atik diyor ya? Ben mi dedim arkadaşlar? Atik'i ben anlamadım. Ben atik diye bir şey demedim ya. Şöyle geleyim. Real Madrid'in 5 yılda 4 Şampiyonlar Ligi kazanan kadrosundan kimse kalmadı. Son temsilci Dani Carvajal, o da gitti arkadaşlar. Evet, bu efsane kadrodan, Noodle saçlı Ronaldo'nun olduğu kadrodan tek Kadayıf vardı. Kadayıf da gitti. Kim atik dediyse ortaya çıksın. Ben mi dedim ya? Ondan baktım ben öyle. Ben atik mi dedim acaba? Bruno Fernandes, Bernardo Silva mı? Bernardo Silva mı atik? Atiker'in sunduğu 5 yılda 4 Şampiyonlar Ligi kazanan bir Real Madrid'den hiç 2 senedir 0 kupa, lig, Kral Kupası hiçbir şey kazanamayan bir takıma döndü Real Madrid arkadaşlar. Doğrulandı, Real Madrid transfer piyasasında yedek bir sağ bek arıyor. Alexander-Arnold'dan ilk 11 sağ bekleri olarak çok memnunlar. Şükran abla, üzülüyoruz. Evet, Trent Alexander-Arnold'dan çok memnunlar. İlk 11 olarak onun yedeğini arıyorlarmış. Doğrulandı, Real Madrid Endrick'in önümüzdeki sezon önemli bir oyuncu olabileceğine inanıyor. Fabrizio Romano açıklıyor arkadaşlar haberi. Endrick de döndü. Bugün İspanya'da, Madrid'deydi arkadaşlar. Antrenmanlara başladı. Brezilya ile Dünya Kupası'na katılabilmek için idmanda. Valdebebas da antrenman yapıyor. Bir şey olmaz diyor Endrick'ten diyor. Bunlar anlamaz atikten hocam. Atik arkadaşlar yani çevik anlamda, hani atik, hızlı hareketler. Manchester City sezonun sonunda ayrılması beklenen Pep Guardiola'nın yerine 2 aday belirledi. Enzo Maresca, Vincent Kompany. Kompany gelmez bence de, Maresca okey. Evet, Real Madrid'in gelecek sezon kadrosu, ne diyorsunuz bu kadroya? Mbappé, Osi, Endrick, Arda Güler, Fernandes, Bellingham, Enzo Fernandez, Carreras, Schlotterbeck, Militao, Trent ve Kurto. Abi şu Militao yazan Ezel'in kör annesi mi abi? Adam oynamıyor. 2 maç oynuyor ya. 2 maç. Şunu yazıp durmayın bak. İlk 11'lere yazıp duruyorsunuz. Sert sert tokatlayacağım bunu yapanları.
Salih de gençliğinde çok atikti. Salih hala atik olabilir ama bak. Atik Erinsunlu. Ne diyorsunuz bu kadroya? Endirik yerine Endirik olmaz abi buraya. Buraya bir Kenan Yıldız yazılır ama şunlar Kenan Yıldız'ı yer gibime geliyor. Arda bunlara ne gol attırır var ya. Abo. Ama Arda burada oynatırsa Mourinho bu arada. Atik Dinho. Bellingham olmaz. Yani Bellingham olursa da Arda'nın yerinde olur yani. Onu 10 numara yapar yani Morukyo. Jose Mourinho, Diego Dalot. Diego Dalot'un büyük bir hayranı ve oğlum Dalot diye okunmuyor mu bu adam? Diego Dalot. Diego Dalot. Diego Dalot'un büyük bir hayranı ve bu yaz Real Madrid'i Manchester United'ın sol beki için bir hamle yapmaya zorlayabilir. Sana Mourinho, muchas gracias afición. SEA, selamun aleyküm Mourinho. Sana iki çift sözüm var. Ferdi Kadıoğlu. Abi ne diyeyim yani ben bu adama? Dalo. Evet değil mi? Dalo diye okunuyor. Ben de öyle biliyorum. Dalo'un olmuyor. Dalot'un. Diego Dalot'un. Mbappe tokat gelir mi? Hocam 100 like gelirse 200 kişiyiz. 100 like gelirse gelir. Öyle artık yok. Chelsea Victor Osimhen ile ilgileniyor ve Xabi Alonso'nun gelişiyle onu ikna etmeyi umuyor arkadaşlar. Chelsea de istiyormuş. Drogba'yı çok seviyor biliyorsunuz. Drogba da Chelsea'nin efsanesi. Oraya gitmeyi de istemişti ama almamışlardı. Ne dersiniz? Xabi ile beraber olur mu? Ati'nin anlamını biliyoruz da futbolcu için kullanmak komik duruma düşürüyor. Yok düşecek bir durum yok hocam. Endrick hırsı var bence. Mbappe daha çok. Endrick hırsı var bence. Mbappe daha çok gol atar. Bize biz Osimhen'i verirsek Şampiyonlar Ligi'nde kim oynayacak? Dursun Papi. Cole Palmer artı 75 milyon euro. Xabi Alonso'nun bu yaz yeni bir kaleci aradığı, Robert Sanchez'in onun sistemine bağlı ideal uyum sağlamadığı bildiriliyor. Yeni Chelsea teknik direktörü oyun tarzına ve hücum organizasyonuna daha uygun bir kaleci getirmek istiyor diyorlar. Brezilyalı bir YouTuber La Liga'nın ülkesindeki yayın haklarını satın aldığı maçlar ücretsiz olarak yayınlayacak. Satın alan YouTuber Dünya Kupası ve Lig 1 dahil toplamda 6 ligin yayın haklarını elinde tutuyor. Baba şöyle olur muyuz yakında ya? Aynen oluruz kardeşim aynen. Burada 100 like iste 100 like gelmesin. Sen git yayın hakları satın al. Dünya Kupası'nı al tabi alırsın. Alırsın. Sen ilk önce evine o maçları izleyebilecek şeyi al. 100 like istiyorsun 100 like gelmiyor. 200 kişi var. Uyan. Yok abi 100 like istiyoruz. Yok ya yok. 200 istiyorum arkadaşlar. Fazlasını iste ki Rab fazlasını versin. Jose Mourinho bu ilk 11'de Real Madrid'e gümüş kupa geri getirebilir mi? Gümüş kupa? Selam sana imparatorumuz Mbappe tokat. Delirttiniz adamı. Aynen delirttim. 1 milyon istiyorum. Courtois, Trent, Konate, Gvardiol ve Carreras. Valverde, Rodri, Nico Paz, Vinicius, Osimhen, Mbappe. Çok kötü. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun o. Taraftara giydireceğim tabii ki de. Şey, neden? Ne demek o? Shame on you. Yok siz küfür ediyorsunuz.
Kulaklık bozuldu sandım abi. Shame. Barça La Liga'yı kazanarak 54,91 milyon euro kazanacak. Real Madrid ikinci sırası için 48,45 milyon euro alacak. Oğlum hiç vermeyin. Hiç vermeyin abi. Çok az değil mi abi? 100 olduk. Shame on you. Bizim İngilizcenin garibanlığı. Evet. 105 like gelmiş. Şöyle tokatlayalım o zaman Mbappe'yi. Gel bakayım buraya. Gel buraya. Öyle kaçacağını mı zannettin? Geleceksin buraya, o tokatı yiyeceksin. Taklit. Teşekkür ediyorum. Xabi Alonso Victor Osimhen'i Chelsea'de görmek istiyor. Aracılar vasıtasıyla kulüpler arası görüşmeler başladı. Galatasaray'ın beklentisi 100 milyon euro artı Cole Palmer. Real Madrid ve Barcelona da Osimhen'in durumunu yakından takip ediyor. Barcelona'da bu arada forvet kalmadı. Osimhen olabilir. Terapi gibi. Tokat'ın verdiği huzur. Bir de Ardahan'ın verdiği huzur. Hani Tokat'ın. Mbappe Arda Güler ile uyumu hakkında şunları söylemiş. Akıllı oyuncularla oynamak her zaman futbolu kolaylaştırır. Ve Arda bu oyunculardan birisi. Bunu ne zaman söylüyor? Rüyasında mı? Alanları hızlıca anlıyor. Topu cesur ve her zaman tehlikeli bir şeyler yaratmaya çalışıyor. Topla cesur ve her zaman tehlikeli bir şeyler yaratmaya çalışıyor. Kylian Mbappe'nin Arda Güler'in yaratıcılığını ve vizyonunu övdüğü Real Madrid'deki iki genç yıldızın arasındaki büyüyen bağı vurguladığı bildiriliyor. İki genç yıldız, Mbappe'nin hareketliliği ve Arda'nın oyun kurma yeteneğiyle taraftarlar zaten önümüzdeki yıllarda bu ikilinin ortaklığının neler olabileceğini heyecanla bekliyor. İki elit yetenek, bir heyecan verici gelecek. Abi zaten şu fotoğraftaki gibi davransa Arda'ya, Arda onu Ronaldo da yapar, Messi de yapar. Ama lakinki öyle değildir. Kaynak adminin kalçası. Kaynak küçük köy sanayi. Kaynak tam olarak şu arkadaşlar. Köy yılanları. Üç başlı köy yılanı. Evet, buradaki haberleri zaten söyledik. Of, saç çok iyi. Şöyle devam ettik. Oy maşallah. Yeni haberler. Benim fotoğraf. Evet, Meltem Hanım atmıştı. Last Dance. Last Dance. Üçün son dansı. Cristiano Ronaldo son kez. Messi son kez. Neymar Junior. Neymar Junior'ın duyguları. Evet, bu üçlüyü son kez görüyoruz arkadaşlar. Son bir şarkı istiyorum. Son bir şarkı. Gözümüze futbol topu kaçtı arkadaşlar. Gözümüze çalım ve gol kaçtı gerçekten. Yaşlandınız lan. Alo, yaşlandınız baba, gidiyor adamlar. Bitirdi. Bu da mı Junior? Evet, bu da Junior. Herkes Junior. Messi'yi izledim. Ronaldo'yu da canlı izlemek isterdim. Messi izlemişsiniz, yeterli değil mi? Ben gittim Baki Mercimeği canlı izledim ya. Ne yapayım? Yo, ben Arda ile Kenan'ı izledim lan. Marcelo Neymar için mutlu diyor. Marcelo sevinmiş. Sen Arda'yı izlememişsin, yetmez mi? Aynen öyle. Aynen öyle baba. Arda'yı ben de izlemiştim. Yapacak bir şey yok. Siz Messi'yi söylediniz. Yanımda demeyin bari. Şükran ablacığım, inşallah beraber gideriz. Ben Veysel Sarı'yı izlemiştim. Çok iyi. Ses açar mısın? Ne konu bakımından? Ben de Alex'i canlı izledim. Çok iyi. Devamı var. Devamı kim? Devamı kim ya? Neymar'ın Dünya Kupası kadrosuna seçildiği anda yaşanan sevinç. Kim seviniyor?
Basın toplantısı şeyleri mi? Alex'i de canlı izledim. İlk insan mısınız arkadaşlar benim gibi? Joao Pedro hakkında girdiler. Marcelo var. Hocam Marcelo zaten evet. Marcelo Neymar için mutlu diyoruz evet. Tamam haberde zaten okuduk. Nerede var devamı? Yok devamı. İlk insanız yaş 80. Netmar olmamış gibi. Chat'in müdavimlerinde artış var. Evet müdavimler çok fazla olsun. Abi sana diyorum ne oldu? Arda'nın son durumu nedir? İdman yapıyor mu bilgisi olan var mı? Evet hocam idman yapıyor. İdman yaptı. Son bir haftadır idmanlara çıkıyor. Çok iyi durumda. Abi şu Endrik 1.50 boyunda forvet olur mu? Nasıl bir çöp bu? Abi Agüero da çok küçüktü. Bireysel idman yapıyor Arda. Salih şu yumruğu masaya bir vur artık. Nerede 1K like diye. Nerede benim 1K like'ım arkadaşlar? Çünkü 1K kişi izlemiyor. Bende numarası yok. Sakinim Salih. Sakin Salih'im. Bağırma. Özür diliyorum. Abi gördün mü mesajımı? Görmedim. Çünkü yazmadın değil mi? Çünkü yazmadın. Beni trollüyorsun biliyorum. Endirik bir de o yaşta baba olacak. Vallahi biz dede olacak yaştayız. Baba olamadık. Endirik Instagram'da sana teşekkürler tanrım. Rap harika. Dünyanın en büyük milli takımıyla ilk Dünya Kupası. Bu an için sadece Tanrı'ya şükretmeliyim. Şimdi bizim milletimizi temsil etme zamanı. Her zaman birlikte sonuna kadar gidelim. Allah'ım ya Rab değil mi? Rab amazing bro. Gülmemem lazım, gülmemem lazım. Rap müzik mi? Hayır. Ne yazdın hocam? Görmüyorum senin. Spor sokağı. Kanal etkinliği bakayım. Abi gördün mü mesajımı? Yok yazmamışsın hocam. Eğer küfür ya da link yazıyorsan görünmüyordur. Salih R9 saçı yapardı. Salih başına güneş geçmiş gibi. Rap diyor oğlum susun. Endrik iyi vahşi oynuyor üstüne koysa gider. Bence Endirik'in başına güneş geçmiş gibi. Bu ne oğlum fotoğrafı yeni görüyor. Arda hazır mı Salim? Hazır hocam. Evet siz ne istiyorsunuz? Başka kim siparişleri alayım? Arda hazır. Başka var mı istek abi? Allah Allah Arda hazır mı diyor. Samet hocam biliyorum o daha demkine şey yapıyorsun. Abi Endirik eşek Bappe. Abi çıldırıyorum ya. Yemin ediyorum bak güneşin altına idmana çıkınca ben bu arada antrenman yaptırınca eve geldiğimde ben böyle gözüküyorum bu arada. Salih Dünya Kupası'na gitsen nasıl saç yaparsın? Vallahi ben bilmiyorum heyecandan yani yarısını keser yarısını uzatır yarısını mora boyayıp yarısını da pembeye boyayıp yarısını da ördürürdüm herhalde. Yani ilk defa gideceğim ve bir daha gidemeyeceğim için. Bu nasıl bir karışım? Yapmışsın. Enrik sana teşekkür ederim tanrım. Rap harika. Allah Allah. Aynen böyle olursun işte. Bak böyle konuşursan böyle olursun işte. Yapma bunu. Sana yapma diye kaç kere söyledim ben. Bu ne abi ya? 3 kez boşanan şey değil mi? Dayı değil mi? Davala da aynı heyecanı yaşamıştı aynen. Endirik tatlı olmuş yine de ya çocuk. Yok. Endirik kutsal damacana oynuyormuş gibi. Endirik atik mi? Atik mi? Endirik atik mi?
Endrik atik bir oyuncu diyor ya, kafayı yiyeceğim. Celal Şengör sabah uyanma hali. Rap harika diyen kızım video. Oğlum çete bak, kafayı yiyeceğim ya. Endrik Keriman teyze olmuş bizim mahallede. Of, gebereceğim ya. Jose Mourinho Ancelotti'yi paramparçık etti. Dur lan. Bir saniye dur. Evet. Hansi Flick Ancelotti'yi gönderdi. Alonso'yu gönderdi. Arbeloa'yı gönderdi. Sıra Mourinho'da mı? Yoksa Mourinho o tırpanı alıp bunun kafayı gözü kesecek mi orada? Bu chat'i sen bu hale getiriyorsun. Endrick Maradona ve Marcelo karışımı olmuş. Real Madrid. Sene 2010. Real Madrid. Abi niye hep bunlar dönüyor? Adamlar Real Madrid'i dönüyorlar bu arada ya. Vallahi dönüyorlar. Niye bu kısır döngü? Dönence. Dudut, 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 dudut. Gitarın sesi geliyor mu arkadaş? Başka adam yok. Gitar dinliyor. Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. Uzaklarda. Abi harbiden. 2 saattir Arda tamam, Atik değil. Atik dinliyor. Atiker'in sunduğu sağ ayağında kırık tespit edilen Fermin Lopez 2026 Dünya Kupası'nda forma giyemeyecek. Oğlum çok üzüldüm ya. Üzüldüm oğlum ya. Xavi'ye ayıp ettiler. Xavi'ye mi Xabi'ye mi? Yazıkla çocuk gidemeyecek. Aman Allah'ım. Bu sene sakatlık çok oldu ya. Jose Mourinho Fener'e kilitledi. Şimdi Türk kimliğiyle oynadı. Sırada İspanyolu çökertme var. İspanya'da topçu kalmayacak bu gidişe. Kim sakatlandı başka? Yo, başka sakat yok ya herhalde. Neymar az önce Instagram biyografisini güncelledi. Santos ve Brezilya. Oynadığın zaman mı yazıyorsun oraya kardeşim? Oynadığın zaman mı yazıyorsun? Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Bunu duyan Fermin hayranı kızlar üzülür. Üzülsün ya, bana ne, çok da umurumda değil yani. Filmde Uma Era. Bir dönemin sonu. Siz bilmiyorsunuz, sizin için şey yaptım. Williams'a sakatlandı. Yani şundan hoşlanan kız varsa zaten gitsin Emre Mor'dan da hoşlansın yani. Bu Emre Mor. Thiago Pitarch. Iko Baba. Evet, kimler gidiyor? Di Maria gidiyor. Modric gidiyor. Bu alındı mı ya? Oğlum şu kaleci kimdi lan? Bu kaleciydi ya. Neymar. Ee, oğlum bunu da unuttum lan. Thiago mu şeydi? Silva. Ne Silva'ydı? Bir şey Silva'ydı. Messi, Ronaldo, Neuer. Oğlum şu neydi? Paris Saint-Germain'de, Milan'da oynadı. Thiago Silva ha. Şunu unuttum ya. Karakodo mu neydi? Cuadrado mu neydi? Bir şeydi. Corro muydu? Bir şeydi şu ya. Karakolo muydu? Ochoa ha. Carrasco. Oha. Almanya'dan sevgiler. Ochoa. Evet, Ochoa. Bu garip bir gol mü yemişti? 41 yaşında abi o Thiago Silva. Abi bu Brezilya milli takımında seçildi mi? Oğlum ya. Mücahit. Ya oğlum. Ya nerede? Bremer, Douglas, Gabriel. Yok ya, bir defansta yok ki bu adam zaten. Niye yazmışlar oraya?
Evet, Ochoa'da son maç. Son turnuva. İngiltere'de ücretsiz futbol izleme devri 30 yıl sonra bitti. Maçlar 5 sterlin 305 TL ücret karşılığında izlenebilecek. Yıllık değil mi? Aylık mı? Oğlum 5 sterlin 305 TL mi yapıyor? İngiltere'de yaşayan varsa bize bir 10 sterlin, 15, 20, 500 sterlin. Sizin için bir şey değil. Şimdi abi şöyle geliyorum. Salih Ester'le bir hafta mı yoksa bir ay Real teknik direktörlük mü? Ester'le bir hafta diyorum ya. Real Madrid teknik direktörü olup dayak mı yiyelim oradan? Yaşlanıp geleyim mi ne yapayım? 5 liraya izleyecek adamlar. Bedava lan. Vallahi adamlar 5 TL'ye eziyor arkadaşlar. Gençleşip gelmeyi tercih etmen daha iyi. Ya Ben Arsa var ya çok uyanık ya. Vini Instagram'da. So Sao Gonçalo'da yalın ayak top oynayan çocuk geri döndü. Sen yalın ayak falan top oynamazsan çok seviniriz. Bastığın yerde çiçek bitmez senin. Dünya Kupası zirve ve ben ikinci kez gidiyorum. 26 kişilik kadroda yerimi garantilemek 3 yıl ve yarım 3 yıl ve yarım bir sürü emek aldı. Kolay değildi. Bana güvendiği için hocama ve beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Birlikte gidelim ha ne dersiniz kızlar? Biz Brezilya'yız ve ülkemize sevinç getirmek için canımızı vereceğiz diyor. Ester'le bir hafta. Özür diliyorum insanlardan. Turnuvadan elenir yine İngiltere. Winnie Face Butterfly 10x Zoom. 10x ama değil mi? 10x değil. Winnie Brezilya'da kötü oynuyor ama atik topçu. Atik topçu ne abi ya? Salih Mücahit'le 6 ay Real Stadında maç izlemek mi? Scarlett Johansson'la 2 hafta mı? 6 ay Real Madrid maçı izlemek bu arada ya. 6 ay Real Madrid maçını izlerim. Stat'tan da bir tane kız ayarlarım eşek değilsem yani. Hem de Arda'yı falan da izlemiş oluruz. Mbappe'ye falan yuh çekeriz. Neymar. Supporting. Vinicius'u destekliyor. Bak İngilizcem var bak hemen çeviriyorum. Evet. Neymar Vini'yi destekliyor. Support. O da Valorant'tan support karakterler var ya. Şöyle devam ettik abi. Vini'nin tişörtünü giymiş Neymar JR. Bayanlar var Salih. Ne oldu hocam? Ne oldu ki? Ne oldu? Murat hocam ne oldu? Bayanlar var nerede? Bir şey olmadı abi. Murat sensin tamam ödül vereceğiz. Bir şey demedim ki abi. Stat'tan maç izlerim dedim. Bir tane de manita yaparım kendime dedim. Kız tavları muhabbet. Yani ne alaka abi? Siz kız tavlamadınız mı? Mesela evlenenler eşinizi tavlamadınız mı abi? Ne alaka yani? Neymar Dünya kupasından mı eğlenecek? 2026'da hayır. O gelecek. Evet Puma'da hemen reklam mı çektiniz abi? Ne ara çektiniz? Hemen reklam çekmişler. Arkadaşlar küfür etmedik bir şey yapmadık. O kadar da değil ya. O zaman kadın kelimesini kullanmayalım. Hayır kız arkadaş olamaz Salih. Salih arada kız tavlama taktikleri versen ya. Hocam benim çok kötü ya. Ben vallahi Leyla ile Mecnun'u izlediğim için çok kötü hocam. Son maça gönderme var. Ama izleyemeyiz ki onu. Ha yedek yazıyorlar. Onu mu diyorsun? Allah telifi yiyeceğiz şimdi ya. No Neymar Junior. Ha okey. Hocam Salih iyi de statta olmana gerek var mı kız ayarlamak için? Antalya'dasın ya. Abla ben hani şey yapmak için hani yapamıyorum ya burada. Hani olmuyor ya. Belki bahanedir.
Bir şey yok, bir şey yok. Ha, eski kamera özledik. Eski kamerayı takayım mı bir yayında? Gidiyordu ya, tokatlayıp kendine getiriyordum. Ben tavladım ve 25 yıldır eşim. Ne güzel abi. Bir ömür olsun inşallah Selim hocam. Yaşlayın, ihtiyarlayın yani beraber birlikte. Dedeye sahip çıkalım dedeciğim. Olmaz, o olmaz, statta tavlanır anca. Yaşlayın, yaşlanın. Sağ ol canım kardeşim. Selim abim. Cansın. Salih oku, Suudi'de soy. Abla. İyi de Salih, statta olmana gerek var. Okudum abla onu. Okudum abla. Abla okudum. Vallahi okudum. Bu sefer yemin olsun okudum. Yemin olsan. Okudum. Statta bulunur. Özür diliyorum. Peki Salih asıl mesleğinin marangoz olduğunu biliyor muydun? Odun değil mi? Hocam, Samet hocam. Şimdi bir kız tek başına oturuyor. Masaya gidiyorsun. Bir şey arıyormuş gibi yapıyorsun. Kız da diyecek ki, hanımefendi bayan. Size diyecek ki ne arıyorsunuz? Sizinle tanışmak için bahane arıyorum diyeceksiniz ve tanışacaksınız. Ancelotti Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanabileceğini söylemekten korkmuyorum diyor. Bahaneni başka yerde ara. Cevap o değil mi? Salih'ten çapkınlık dersleri vol 1.0. O taktikler yemez hocam, yemez. Sonra defol değil mi? Kanım dondu diyor ya. Kıps. Bir de kıza evet kıps yapacaksın. Sağlam bir tokat yiyeceksin orada. Aynen şundan gelecek sana bak. Kıza onu dediğin anda, hanımefendi onu dediğiniz anda şundan yiyeceksiniz bir tane. Böyle bakacağım bir de bak. Hani bak gözler böyle olacak arkadaşlar. Hem atik hem çapkın. Bak kıps dedikten sonra şöyle bakacaksın üzüntülü. Ve hadi başka kapıya. Kanım dondu abi o. Bellingham'ın jopu da olabilir. Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanabileceğini söylemekten korkmuyorum diyor. Masumiyet tokatı. Abi sürekli kanım dondu deme, algoritma sevmez o tarz kelimeleri, kısıtlayabilir max izlenmeyi. Valla kanım aktı. Selam hocamlar, iyi yayınlar. Hoş geldiniz hocam. Hak ettin yani, öyle konuşma mı olur? Mbappe gibiyim ilişki geçmişinde. Ama Mbappe'nin eski sevgilisi sıkıntılıydı söyleyeyim eğer öyleysen. Carlo iyi kıps yapar. Şöyle devam edelim arkadaşlar, çok goy goy yaptık. Asıl kelimeyi demeyeceksin. Hangisini? Ha, dondu. Blood'um dondu. Blood. Carlo Ancelotti, Joao Pedro'nun Dünya Kupası kadrosu listesinde olmamasından bahsediyor. Dürüst olmak gerekirse kadroda olmayan oyuncular için çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Hissediyorum. Üzgün hissediyorum demek istiyor. Kırmızı dondu, okey. Gerçekten çok üzgünüm, beni üzüyor. Andrei Santos ve Joao Pedro gibi gelecekte şansları olacak. Tamam. Yani Joao Pedro da çok mu kötü oldu ya? Çok üzgünüm Kıps. Çok, hoş buldum hala. İyiyim hocam, seni sormalı. Sen nasılsın? Oyuncu değiştirme hakkımız da doldu. Doldu hocam. Oyuncu hak değişiklik doldu. Yapma Volkan, yapma. Neymar'ı Dünya Kupası'nda önemli bir oyuncu olacağına inanıyoruz diyor. Neymar'ın Dünya Kupası'nda önemli bir oyuncu olacağına inanıyoruz. Ancelotti'den Neymar hakkında. Şöyle gelelim. Yok ya, şimdiki kızlar tokatlamaz. Aynen öyle. Hemoglobin hücrelerim dondu. Ancelotti Dünya Kupası için yıldız istemiyorum. Herkesin tek bir şeye katkı sağlamasını istiyorum. Brezilya'nın Dünya Kupası'nı kazanmasına yardımcı olmak diyor. Don Carlo. Almanya'dan yedi yerler mi? Madrid'de asla böyle bir TikTok çekemeyeceksin. Evet, böyle kar görmeyeceksin. Böyle bir kar yağmayacak orada. Ben ya bu gün içinde ben güneşte antrenman yaptırmaktan. Evet, başka da haber yok herhalde değil mi? Çeyrekte elenir Brezilya. İyiyim. Son attığım videodan atlayıp geldim. Hoş geldin hocam. Vallahi biz de biraz güldük, eğlendik falan. Sonlara doğru gırgıra döndü yayın. Ya öyle.
Kırmızımız dondu. Yalnız Twitter çevirisi ilk Türkler. Donum kanadı. Abi Berke artık katılamaz mı? Özür dilemesi gerekiyor. Başa dönmek benim işim. Tamam hocam. Üzerimde Müco'nun canlı yayın yaptığı sakinlik var. Şeyde mi, İstanbul'daki yayındaki Müco'yu mu diyorsun? İyi kalecilerimiz olsa Berke'yi çoktan affederlerdi. Forma yakışmış ama Türk forması. Evet, Türkiye milli takım forması. Başka Müco'dan var. Aleykümselam. Vamos Ramo hocam, hoş geldiniz. Atikli bir haber yok mu abi? Ya oğlum, Atiye taktınız. Severiz Kıps. Bir oluruz yolunda. Hadi bastır gönüller coşsun. Evet, bugün bayağı güzel şeylerden bahsettik. Milli takım kadrosu. Hoşnut olmadığımız oyuncular var. Real Madrid'den bahsettik. Transferlerden, Endrick'in dizinden bahsettik. Yine transfer haberleri. Brezilya milli takımın kadrosundan bahsettik. Atiklikten bahsettik. Neymar sevinci yaşadık. Öyleli şeyler. Her şeyden bahsettik bugün hocam. Atiker'le kapanış yapalım. Salih, uçurumun kenarındasın. Arda ve Mücahit var. Kimi atarsın? Kendimi atarım hocam. Rap harikadan bahsettik. Montella, NATO, kafa, NATO mermer adam. NATO kafa, NATO mermer. Atik patiklerinin sunduğu Salih Dinho devam ediyor. Peki son soru. Cristiano Ronaldo için kanatları olmadan uçan tek canlı diyebilir miyiz? Vinicius Junior için diyebiliriz hocam. Çünkü tek kelebek o. Yayın bitmeden eline emeğine sağlık diyeyim. Sevgilerle başa döneyim. Tamamdır hocam, görüşürüz. Siz baştan izleyin. Bizler de zaten yavaş yavaş kapatacağız arkadaşlar. Yeni bir dönem, artık transfer haberleri gelecek. Cart curt her şeyi konuşacağız. Milli takım geliyor. Her şey geliyor. Buradayız. Bomba gibi devam ediyoruz baba. Haziran 1'deki maç dostluk maçı mıydı? Hazırlık maçı. Türkiye'deki maçı diyorsan, Kadıköy'deki maçı diyorsan evet. Kick gelir mi? Gelmesin ya hocam. Lütfen beğenmeyi unutmayalım. Evet, herkes bir like atsın arkadaşlar çıkmadan. Uğurcan da iyi. Şampiyonlar Ligi'nde müthiş kurtarışlar yaptı kesinlikle. Ve Türkiye'nin de Dünya Kupası'na giden son kurtarışı var eliyle. Böyle çıkarttığı o pozu hatırlayın arkadaşlar. O kurtarışıyla belki de Dünya Kupası'ndayız. Kerem Aktürkoğlu'nun da ayağının ucunun o küçücük dokunmasıyla Dünya Kupası'ndayız. Abi hazırlık maçı ne zaman? O maç için kadro açıklandı mı? Kadro açıklanmaz daha hocam. Daha bu kadrodaki isimler elenecek falan filan, bakılacak. Salih, 1 milyon abone mi? Arda'nın menajeri olmak mı? Ama maaş almayacaksın. Abi niye maaş almıyor? Menajerim bir defa ya. Alacağım, hayır. Yok ya. Ya yine burada yaparız 10 bin aboneyle ama Arda'nın yanında takılırız. Arda'dan haberleri direkt ağızdan alırız en azından. O zaman kanal 1 milyon zaten olur. Kafayı çalıştır kıps. Atikli iyi geceler abi ve chat demiş. Bu kadrodakiler oynayacak hazırlık maçında. Oynasınlar. Samet'in baştan elenmesi lazım zaten. Ama neden listede var? Soru işareti. Kaan Ayhan neden var? İrfan Can Kahveci neden var? Yusuf Sarı neden var? Ee, Çağlar neden var? Alsın maaş, adamın masrafları var. Aynen. Abi Arda'nın menajeri hala babası mı yoksa bir tane buldu mu? Vallahi bilmiyorum. Ben babası diye biliyorum. Şey diyenler de var. Ya şeyde yazmıyor mu Transfer Market'ta? Transfer Market'ta yazmıyor mu arkadaşlar? Şuna bir bakalım ya. Şunu bir karara bir kavuşturalım. Menajeri orada yazıyordu sanırım. Transfer Market. Market. Böyle bir gireyim. Hemen bir Arda Güler yazayım oraya. Orada menajeri yazıyordu. Geçen baktım ben birine. Arda Güler. Arda Güler. İzin. İzin ver. Arda Güler. Bul bana Arda Güler çabuk. Evet, Arda Güler gel buraya. Atiker'in sunduğu.
Şuna bakacağım ya. Şirket danışmanları Serkan Altınkalp, Süleyman Güler, Tierno Abdusalam Gassama. Serkan Altınkalp, Süleyman Güler, Tierno Abdusalam Gassama. Danışmanı aile üyeleri yazıyor arkadaşlar. Evet. Danışmanı aile üyeleri yazıyor. Yani babası. Evet. Ben buradan baktım. Siz görmediniz ama baktım. Biz olalım menajeri. Biz de aileden sayılmaz mıyız ya? Babası pek beceremiyor işi. Yani Ümit abi, Ümit Güler. Evet. Neyse şimdilik bir sorun yok gibi de sorun olursa bir tane bulması lazım. Tamam babası olsun ama ekstra bir tane daha bulması lazım. Böyle milleti korkutacak. Arda saf açık mı olmalı 10 numara mı? 10 numara hocam. Selam Salih Gassama menajeri. Evet. 3 tane menajer yazıyor orada. Selamünaleyküm Salih Reis. Aleykümselam. Salih şarkı söyleyerek kapat hadi be. Kralım imparatorum. Aileden biri menajer olunca sıkıntı oluyor genelde hep. Evet olmaması lazım. Şeyin de Mbappe'nin de anası menajeri. Hocam buradan telif yiyoruz telif. Oh çenem. Çenem kıtladı. Maaş içinde yoklar çocuk Real'in en az kazananı neredeyse. Çoğu futbolcunun da aile üyesi Kenan'ın da öyle. Evet Kenan'ın da sanırım babası ya. Babası sanırım evet. Salın da adama uyusun be. Mbappe tokat böyle 5 kere peş peşe açsan da olur valla. Bir 150 like yapalım şunu o zaman. 5 kere açmayalım ya. Ondan bile telif yiyebiliriz. That's it. That's it. That's it. Evet arkadaşlar. Bir yayının da sonuna geldik dostlar. Gidelim artık da. Vallahi gidelim. Sonraki yayın ve videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Geceniz güzel olsun. Herhangi bir tane daha link var sanırım. Ona da bir bakayım. Şöyle geleyim şuradan. Bir tane daha link gördüm orada. Abi Shorts için ayrı bir kanal açabilirsin. Bu arada algoritmayı kötü etkiler. Bir de çok izlenmez bu kanalda Shorts'lar. Bu kanalda dün Shorts attım. 50.000 izlendi. Shorts kanalım var bu arada arkadaşlar. Shorts kanalımıza zaten her gün video atıyoruz. Az önce Türkiye milli takımı ile ilgili Türk milli takımı ile ilgili zaten Shorts attım. Bizim milli takımımızla alakalı Shorts attım. Kanalın linkini de Mücahit atabilirsen Salih Dinho futbol yazıyorsunuz çıkıyor. Salih Dinho'yu birleşik yazıyorsunuz. Futbolu ayrı yazıyorsunuz arkadaşlar. Shorts kanalımız mevcut. Tüm videolar bir kanalda olursa iyi olmaz hocam. Algoritmayı bozar. Hocam Shorts kanalı ayrı olmasın. Kanal Shorts'larla büyüyor. Da hocam bozuyor bazen. Shorts'lar çok izlenir. Diğer kanalda da iyi izleniyor ya. Shorts kanalı arkadaşlar. Salih Dinho Futbol. Linkini attık. Linkiye tıklayın. Gidin oraya da bir abone olun arkadaşlar. Oraya da her gün 2-3 tane shorts atmaya çalışıyoruz. Şimdi birazdan da Kenan Yıldız'la ilgili bir shorts yapacağım. Bu yayını kapatıp sonra da biraz dinlenmeye çekileceğim. Yarın yine devam. Savaşa devam. Büyümeye devam. İnşallah büyür kanalımız. Tek kanal takip ederim ben. Hocam yapma. Özkan hocam orayı da takip etmen lazım. En azından Shorts kanalını takip et hocam. Destek olmak istemiyorsunuz mu? Bence kemik kitlesin bak Özkan hocam sende. Shorts'lar aldığın kitle uzun videoları izlemez. Performansı düşürür. Kesinlikle katılıyorum Ronaldo. Abi sen neden futbolcu olmadın? Baba belde fıtık vardı olamadık. Tek olmalı tek iyidir. Kanal büyür ama 3 kanal çok. Kafa karıştırır hem sizin için de. 3. kanala zaten şu an ağırlık vermeyeceğiz de 2 kanal gideceğiz. 3. kanalı belki sağ içi videoları yaparız. Hoşça kal Salih. Dani Ruiz. Seni hep bekliyorum bak unutma.
Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Geceniz güzel olsun. Allah'a emanet. Türkiye'mizin Dünya Kupası kadrosunu nasıl buldunuz? Ortalama %51. Birinci sırada süper nokta atışı tercihler %33. Hatalı tercihler çok %16. 186 kişi ankete katılmış. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, Shorts kanalda burada. Bu kanalda 50k izlenen Shorts full. Şu kanalda 200-300k izlenir. Aynen doğru. Shorts kanalımızın linki orada. Sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir tanesiniz. Allah'a emanet. Sonraki video veya yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Her gün yayın açmaya çalışıyoruz. Böyle Arda Güler'le de bitirelim. Arda Güler